Lxir fell-awen, mreḥba yes-wen s ahil n ṛṛadyu n Tizi Uzzu i wass-agi n lǧemɛa, 12 n yum si décembre 2014. Dima d timlilit yid-wen, ttiɛad i d-ittilin ɣer-wen di tedwilt n tcerɛit d ddin i d-ittuɣalen ɣer-wen yal lǧemɛa si 11 arma d 12 ɣef lemwaji n ṛṛadyu n Tizi Uzzu. I tṣebḥit-agi n wass-agi, ad d-yili yid-neɣ Ccix Ɛebderreḥman Burbya, ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Dɣa i wakken kan ad d-smektiɣ imsefliden-nneɣ i ɣ-d-isawalen, zemren ad d-siwlen ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ ilem 26 12 90 44, ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Nezmer ad nebdu isawalen-nwen ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Yella-d akka ubeddel deg uṭṭun n tilifun, akka twalam, ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Sliman ɣer usufeɣ n tedwilt, Racid yid-wen ɣer usawaḍ, Ccix Ɛebderreḥman Burbya, i wakken ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen. Siwel amenzu, ar lxir. Axir a yelli. Axir, merḥba yes-m. Ça va, amek i tettiliḍ? Lḥemdullah, i kunwi? Lḥemdullah a yelli, lḥemdullah. Lḥemdullah. Ad hedreɣ akked ccix a yelli. Anɛam, yerbeḥ, aql-ikem yid-s. Ṣaḥit a mmi, ṣaḥit. Ṣaḥit. Ad d-isel. Allô, axir a ccix. Axir lɛafiya, axir a yemma. Axir, ça va, amek i tettiliḍ? Labas, lḥemdullah, kem-iṣeḥḥi Rebbi, incallah. Lḥemdullah, incallah. Kem-iṣeḥḥi Rebbi, incallah. Amin, ajmaɛin. Temmurt akken i d-yeqqar deg wawal-is Ccix Buyizri. Swa swa. Rebbi ad k-yeḥfeḍ Rebbi, incallah. Bɣiɣ ad steqsiɣ a mmi ɣef yiwen usteqsi. Anɛam. Nɛam, dayem ɣef tẓallit. Tura est-ce que mi ara nselli i ccix yeddan ɣef lweḥda ɣir, est-ce que ad neẓẓall imiren imiren, neɣ ad nerǧu alamma d 21? Aseqsi nniḍen. Aseqsi nniḍen. Tura bɣiɣ ad yi-tesfehmem ɣef tiqubtin-agi, winat n lawliya u ṣṣaliḥin. D ayen i sen-ttarran taqubbet. Mi ara mmten, ad bnun fell-asen taqubbet, sseɛlayen ayen-nni, leqber-nni-nsen. Yerna mi ara kecmen, ad kecmen akka de face. Mi ara ffɣen, ad ffɣen-d d timendeffirt. Yerna tiɣratin, ayen s ccmuɛ et tout, bɣiɣ ad fehmeɣ, yeɛni amek. Aseqsi wis tlata. I tura, ccuyux-agi, lǧameɛ, lmefti, lɛulama am kunwi, Allah ibarek. Ad ibarek Rebbi. Et tout, tura bɛid ccer, mi ara temmtem, ilaq taqubbet, ilaq ad nexdem taqubbet neɣ xaṭi? Aseqsi wis tlata, wagi. Axaṭer d-qqaren-d belli ilaq aẓekka, ilaq ara ad yeɛlay. Ilaq 10 centimètres kan de hauteur. Nefhem aseqsi-nnem. Ilaq ara termem forgé, neɣ rien du tout. Anɛam. Alors tura nebɣa ad nefhem, xaṭer arraw n warraw-iw steqsan. Nnan-d a jida, amek akka, amek akka, nniɣ-as a mmi, tarwa ad steqsiɣ ccix. Yerbeḥ. Anɛam. Voilà, ṣaḥḥit. Tanemmirt, qqim yid-neɣ. Rebbi, incallah. Amin. Tanemmirt, ad tesleḍ i tiririt s ttawil n ṛṛadyu. Mazal dima isawalen-nwen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad d-testeqsim akka srid Ccix Ɛebderreḥman Burbya, ad d-yerr ɣef yiseqsiyen-nwen i ken-iceɣben ama di temsal n ddin neɣ di temsal n ddunit. Nesɛa asiwel nniḍen a Sliman. Ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44, i wakka kan ad d-smektiɣ uṭṭun n tilifun, wa ad cfun fell-as, axaṭer yella-d akka ubeddel deg-s. Ma bɣiḍ a Ccix Burbya, nebdu s useqsi-agi amenzu i ɣ-d-tezwar weltma-tneɣ, ar deqqal ad neṭṭef daɣen isawalen nniḍen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. Incallah ad neckeṛ yakk wid ibedden ɣef tedwilt-agi, incallah. Incallah ad d-ifk Rebbi yis lixlaṣ u ṣṣwab, incallah. Tlata iseqsiyen neɣ sin iseqsiyen. Aseqsi amezwaru icudd ar tẓallit n ṭṭhur. Amek i neẓra, wigad-agi i d-yettmeḥsisen akka, yeɛni lmes'ulin n ccun diniya, ḥedden-d tura ṣalat ḍḍuhr ɣef zzawal. U lmeɛna-ines wanect-agi yelha ad ifhem yiwen, mačči lmeɛna-ines, yeɛni, ibeddlen lweqt neɣ ala. Walakin amek i neẓra, ṭṭhur ibeddu lweqt-is ɣef 12:30, alamma d 1 akkagi, yeɛni, irkelli di temnaḍin n Lezzayer. Lezzayer. Yella anda ɣir 25, yella anda ɣir 20, u yeddawar akkagi, ɛla ḥsab, yeɛni, ccetwa, anebdu. Walakin yettili daymen gar 12:30 ar 1. Wagi i mu qqaren zik zzawal. Ɣef wanect-agi llan si zik, yeɛni, wigad ttẓallan, ma yili zzawal-agi, s lxuṣuṣ wigad yellan ttruḥun ar lxedma, ur ttraǧun ara ma d 21, ar 21. Ɣef wanect-agi tura ilaq ad ifhem yiwen, mačči d lweqt i ibeddlen, ur ibeddel ara, ẓẓaẓen-d, yeɛni, mu qqaren, yeɛni, lweqt-agi, i wakken medden ad izmiren ad ruḥen, yeɛni, ar lxedma, ar ccɣel-nsen, u sɛan lweqt, zemren ad ttẓallen ɣir 25, ɣir 20, i melmi d-ikcem lweqt-is. Ad yuɣal, yeɛni, lweqt-agi am lmeɣreb, am lɛaṣer. Yiwet n ssaɛa. Yiwet n ssaɛa, yiwet n dqiqa, mi yedden, yeɛni, ikcem-d lweqt. D wagi d lmeɛna-ines. Yeɛni, tura ma tesleḍ ladan ɣir 25, 1 ɣir 25, tzemreḍ ad tẓalleḍ taẓallit n ṭṭhur. Atan bac ad d-slen wigad ad fehmen mliḥ. Yeɛni, ma tẓalleḍ-tt mbeɛd ɣir 20, ɣir 20, swaswa, maɛlic. Lmuhim, ur tettẓallaḍ ara uqbel ladan. Idan, yeɛni, aytmatneɣ, weltmatneɣ akka i d-yessawlen, tura, aseqsi amezwaru, tezmer ad tẓall ɣir 25, ɣir 20, mi yedden limam, mi yedden ccix. Ma yella ma yedden ladan mazal, ur iǧuz ara ad tẓalleḍ. Hatan amek, wagi mu qqaren weqt zzawal s lluɣa neɣ tutlayt taɛrabt. Aseqsi wis sin, wagi yeḥwaǧ lmuḥaḍarat, amek i qqaren. Illa useqsi waqila? Ad gezmeɣ awal-ik, semmeḥ-iyi, a Ccix Burbiya. Nesɛa asiwel nniḍen, lxir? Lxir a Smaɛil, maɛlic ad hedreɣ akked ccix-nni? Anɛam yerbeḥ, aql-ikem-id yid-s a weltma. Ṣbaḥ lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef ṛṛuqya. Anɛam. Alors, meḥsub nekkini helkeɣ, mais meḥsub lehlak kan n ṭṭbib, zeɛma la tension et tout irkelli, mais à chaque fois ma ruḥeɣ ɣer ṭṭbib, meḥsub ur d-ttafen ara d'où ça vient. Ttaken-iyi-d ddwa, tettali d aya. Umbeɛd, d'un certain temps, j'ai décidé de faire ṛṛuqya. Après, xedmeɣ ṛṛuqya-nni, ruḥeɣ ɣer yiwen n ccix, umbeɛd, mi akken i d-ixeddem ṛṛuqya-nni, c'est vrai, ladan-nni, je l'ai pas supporté du tout, meḥsub yettezzi leɛqel-iw akken i ttsuɣuɣ. Après, yettɛawad, yettɛawad akkenni, ixeddem-iyi-d akka, ẓriɣ ma c'est ça ṛṛuqya, yefka-yi-d aḥqaq d laman. Laman-nni, yenna-yi-d ad tesweḍ, après swiɣ, umbeɛd rriɣ-d, ḥacakum, kter n wayen akken i swiɣ. Umbeɛd aman-nni luɣen cwiya. Après, yexdem-iyi-d ṛṛuqya-nni, yexdem-iyi-d akka ccɣel am bâton, akken ixeddem akka sufella irkelli. Umbeɛd, après, yenna-yi-d d ssḥur. La première fois-nni, yenna-yi-d a yelli, d ssḥur. Umeɛna yefka-yi-d aman, yerna-yi-d zzit, yeqqar-iyi-d ad d-tuɣaleḍ alamma tessupportiḍ ladan. Almi uɣaleɣ la deuxième fois-nni, umbeɛd acu i d-yenna ccix, yenna-yi-d d lǧen. Allah yexzih. Yenna-yi-d d lǧen, mais puisque tu n'arrives pas à supporter ladan, akked tettergigiḍ, meḥsub j'ai les jambes qui tremblaient mliḥ mliḥ. Yenna-yi-d ça veut dire, normalement, lɛebd mi ara yexdem ṛṛuqya, meḥsub, normalement, ilaq ara lǧism-is ad yettergigi annect-agi. Après, nni tura yefka-yi-d daɣen zzit-nni toujours, yerna-yi-d ṛṛuqya n waman s axxam, yenna-yi-d ad d-tuɣaleḍ la troisième fois, akkenni, alamma tessupportiḍ ladan, ukud ur tettergigiḍ ara. Bɣiɣ tura a ccix, sefhem-iyi-d, acu-t meḥsub lǧen-agi ad t-yexẓer Rebbi? Meḥsub ssneɣ akka wigad msakit yettwazedɣen kul yiwen amek, wa ihedder weḥd-s, wa yedderwec meskin et tout. Mais nekk meḥsub lḥaǧa yenna-t akka, je suis très bien, à part lehlak-agi-nni que je n'arrive pas à découvrir ayɣer. Tura leɛnaya-k a ccix, sefhem-iyi-d acu-t. Ncallah. Ad k-yefk Rebbi ccfa, ncallah. Nteqqel daɣen ad neṭṭef isawalen-nwen ɣer yilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Tzemrem ad tseqsim taṣebḥit-agi n lǧemɛa ɣef lmuja n ṛṛadyu n Tizi Wezzu srid ɣer-wen. Ccix Burbiya Ɛebderreḥman ad d-yerr ɣef iseqsiyen-nwen neɣ kra i ken-iceɣben. Anɛam yerbeḥ. Ad nkemmel di tiririt neɣ ad nernu asiwel? Maɛlic, ad nkemmel deg useqsi n weltma-tneɣ tamenzut, tenna-yak tiqubbtin n lawliya ṣṣaliḥin. Tenna-yak acu twalaḍ keččini di ṛṛay-ik? Tura, tagi d tamsalt, yeɛni, n ccreɛ, mačči d tamsalt n wawal nekk, Racida. N ṣṣeḥ, yeɛni, nekkni amek i neẓra, yeɛni, aẓekka, yeɛni, lmefruḍ ur t-nessawaḍ ara alamma anda ad yuɣal d axxam, neɣ ad yuɣal, tigagi d lɛadat Lɛadat i d-yeǧǧan akkagi llan deg umezruy akkagi n Lezzayer, akk temnaḍin, maca Leqbayel, partout. Lɛebd ma yili ṣaleḥ, ma yili kada, ḥemmlen medden ad t-ɛeḍmen, ad s-rnun zzyada. U zzyada-agi, merra merra yella ayen yelhan deg-s, mi yella ayen yettawḍen ar ayen n dir. Akka i d-qqaren, yella d imusnawen, yeɛni, n tcerɛit mliḥ mliḥ, yettbeddilen avec le temps. Ɣef annect-agi ula d Nnabi صلى الله عليه وسلم, asmi, yeɛni, uqbel ad immet, yenna-yasen ur ixeddem ara amek i xedmen Nnaṣara i Sidna Ɛisa عليه السلام, armi uɣalen ɛebden-t, wali kan mliḥ. Llan, yeɛni, ḥemmlen-t, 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 d lḥaǧa yelhan wannect-agi. Tḥemmleḍ lanbiya, wagi من الإيمان. حب الأنبياء، tḥemmleḍ ṣṣalḥin, ad tḥemmleḍ, yeɛni, win ur iḥemmlen ara widak-agi, lɛibad yelhan, mačči d lɛebd yelhan. Ɣef annect-agi, lḥubb-agi, leḥmala-agi, n ddin, من الدين. Walakin kul ḥaǧa qqaren-ak ay dépassin la limite-ines, c'est néfaste, yeɛni yettawi-d lmaḍerra. Ɣef annect-agi, Nnaṣara-agi, justement, imasiḥiyen, yeɛni llan ḥemmlen, walan Sidna Ɛisa, d win yesɛan axlaq, d win, yeɛni fḍlen, yeɛni medden ɣef iman-is, yettaken, yeɛni, tin n Rebbi, la yeqqar-asen xedmem lxir, yeɛni, aṭas n laxlaq i yella yesɛa Sidna Ɛisa. Ɣef annect-agi, mi walan yesseḥlay widak, yeɛni, helken, walan, yeɛni, uɣalen ɛebden-t, wwḍen armi ɛebden-t, rran-t d Rebbi sebḥanu. Ɣef annect-agi, ilaq ad nekni ad neɣli di temsalin am tigad-agi, ilaq ad nḥemmel ṣṣalḥin, lawliya ṣṣalḥin, widak, yeɛni, llan medden akk cehden belli d lɛibad yelhan. Sufella-nsen, llan wigad i ten-yifen, d lanbiya u lmursalin, Sidna Ibrahim, Sidna Nuḥ, Sidna Ɛisa, Sidna, yeɛni, lanbiya ɛeddan merra, widak-agi d wigad, yeɛni, la ḥemmel Rebbi sebḥanu, yextar-iten-id, walakin ilaq ad naweḍ i wakken ad ten-neɛbed. D wagi i d lmuckil ameqqran. Wagi ilaq ur yettili ara ar lɛebd lmumen, ilaq ad immet ولا يشرك بالله شيئا. Wagi, c'est très important, d-nini akka. Ur s-yettaxdem ara i Rebbi acrik. Yeqqim-d tura yiwen yebna plus neɣ yebna ara plus, wagi c'est un autre domaine. Fiɣer, xaṭer wagi yeɛna-d, amek i qqaren kagi tura, aẓekka, amek ilaq ad yili. Walakin tamsalt i d-yeɛnan nekkni, i d-yeɛnan widak ad yettmeḥsisen tacerɛit, ur ilaq ara naweḍ ad neɛbed ala Rebbi sebḥanu. Hatan amek ilaq ala Rebbi sebḥanu ad neɛbed. Ur ilaq ara ad s-nexdem i Rebbi acrik. Ma yella d, yeɛni, nehḍer ayen yelhan fell-asen, nruḥ ad ten-id-nẓur, kada, ulac walu fell-as. Walakin ur sen-nḍalab ara ayen ur sɛan ara. Wagi, ad d-nernu ad d-nessefhem tamsalt. Ur ilaq ara ad neḍleb ayen ur sɛan ara. Lɛebd ma yemmet, d netta i yeḥwaǧen dduɛa, dduɛa i yeḥwaǧ. Nekkni ad s-idɛun. Aṭas i fehmen belli d netta ara idɛun, mačči d netta ara idɛun, d netta i yeḥwaǧen dduɛa. فالنبي صلى الله عليه وسلم يقال: إذا مات ابن آدم، di riwaya nniḍen: إذا مات الإنسان وانقطع عمله إلا من ثلاث. Yegzem, yeɛni, kulci yegzem, ɣef wigad, yeɛni, ddren. Ddren ugad yemmuten, ulac ayen yellan deg-asen. Yenna-yak illa ayen ara t-inefɛen netta, mačči acu ara yenfɛen netta wiyaḍ imudduren. Yenna-d: وولد صالح يدعو له. Ad d-yeǧǧ, yeɛni, dderya ad s-idɛun, neɣ lmumnin ad s-idɛun. Ɣef annect-agi, yeɛni, ukan d lebɣi, d wagi, d wannect-agi, u nekkni, wigad-agi d leɛraf, d les traditions, tiqubtin-agi d-iqqimen irkelli, nekkni d asefhem, ilaq ad nessefhem. Ma yella iruḥ yiwen, ad s-nini, dduɛa ilaq ad yili i Rebbi sebḥanu. Ma yella tessutreḍ, ad tessutreḍ i Rebbi sebḥanu, s yisem n Rebbi sebḥanu. D netta kan i inefɛen, d netta i yettḍurrun, d netta i d-yettawenzalen lɣit, i d-yettaken lxir. Atan acu ilaq ad nessefhem, d wagi d, am iqqan, ddewr n tedwilt-agi, ncallah. Ncallah ad tili weltma-tneɣ tfehm-d akka. Aseqsi wis sin, weltma-tneɣ nniḍen, tenna-ak-d Ruqya, tenna-ak ttruḥuɣ uxxam ɣer Ruqya. Teḥka-yaɣ-d akk amek i teḍra yid-s, daɣen tettraǧu tiririt. Ruqya ccerɛiyya tella. Walakin ma yella yiwen ad yebdu ad yettfeṣṣil yis, keččini d lǧen, kemmini tesɛiḍ sḥur, mbeɛd kada, wagi nekk ur ttamneɣ ara s yes-sen. Ur ttamneɣ ara s yes-sen, axaṭer ccreɛ n Rebbi sebḥanu, ala Rebbi i yeẓran lɣib. Lɣib. قل لا يعلم الغيب إلا الله. Wigad-agi d timsal i yeffer Rebbi sebḥanu. Mačči mi iwala yesɛa ḥaǧa akka, ad s-yini tesɛiḍ lǧen azegzaw, azeggaɣ, kada, yuɣal ttfeṣṣilen ula timsal, ulac akk ما أنزل الله بها من سلطان, ulac akk la laya fell-asen wala la ḥadit. Kwa s-yini efk-iyi-d lḥadit i d-yennan akka, ur d-yettak ara. Ɣef annect-agi aṭas i yessexlaḍen rruqya ccerɛiyya-agi. Rruqya ccerɛiyya d awal n Rebbi kan. Ḥaǧa akkagi très simple. Ad d-teɣreḍ Lqur'an Lkarim, فهو شفاء, nenna-t-id aṭas iberdan, وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. Ṛebbi qal: ألا بذكر الله تطمئن القلوب. I wakken ad iruḥ ayen akka i tesɛa weltma-tneɣ-agi, s awal n Ṛebbi subḥanu, s layat-ines, s baɛḍ n ṣṣuwar lmeɛrufa am lmuɛawwidatayn, قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, am surat Lixlaṣ, am ayat lkursi, الله لا إله إلا هو الحي القيوم، إلى آخر الآية, am أم الكتاب، فاتحة الكتاب، surat Lfatiḥa, الحمد لله، الحمد, d tigad-agi irkelli d ṣṣuwar i inefɛen. Ama ad d-yas ad nwali, ad nfeṣṣel tamsalt, kemmini iwet-ikem lǧenn, axaṭer-nni kada, terriḍ, ula d iriran-nni bdan-ten ad ten-tefṣilen, ccɣel ad d-tiniḍ c'est des spécialistes en chimie. Ad s-yini wagi d iraren, ufan d icebḥanen, donc sɛiɣ ssḥur igan akka, kemmini d tazeggaɣ, wakka, wagi kulli ma kac menha, ur ilaq ad yamen ccɣel-agi ku yiwen, weltma-tneɣ ur tesɛa la lǧin, la walu, wagi kulli d awal i d-irennu wagi ixeddmen ruqya, ṭṭef aɛekkaz, ṭṭef ccɣel-agi irkelli, ur yellan ara di ccṛeɛ n Ṛebbi subḥanu, illa ad d-ɣreḍ awal n Ṛebbi, cwiya n waman. Aman. Daxel-is cwiya n Lqur'an ad tesweḍ, ncallah ad s-iɛeddi ayen i tesɛa, ncallah ur tesɛa ara la lǧen la walu, akka kan mi fehmeɣ. Mi d-nenna, a ccix, ur tessupporteɣ ara ladan. Ma wagi d lwaswas min cciṭan. Wagi waswas min cciṭan. Ayen kan izmer cciṭan ad k-yini, ur yelha ara wagi, ur tsell ara kadi, wagi d lwaswas. Wagi ihder-d fell-as Ṛebbi Lqur'an. الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. Ṛebbi yenna-d belli wagi min lǧin. Wagi, walakin d lweswas. Mačči d lmas ikcem ar ɣur-k, neɣ iwet-ik-id, neɣ kada. Wagi kulli d Ṛebbi i yeẓran ccɣel-agi. Ilaq yiwen ad yekcem iman-is di ccɣel n Ṛebbi subḥanu. Ama acu d-nini, tesɛa lweswas n ṣṣeḥ. Cciṭan iwaswisu, ha? Iwaswis, yettak-d tiktiwin n dir, ha? I wakken yiwen yettselli ara awal n Ṛebbi, merra merra yiwen ad s-yessekreh akk, ama d ladan, ama d ddin, ama d Lqur'an, wagi min cciṭan, yiwen ad yetɛawad بالله من الشيطان, ad d-yini: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, tlata iberdan, ad d-iɣer amek i d-nniɣ, ncallah, ad iruḥ fell-as, ncallah, weltma-tneɣ ilaq ad tqelleq, ur tesɛi ara, yeɛni, ccɣel-agi i d-nniɣ kulli. Tanemmirt, Ccix. Mazal-aɣ dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit n ddin d-ittuɣalen ɣer-wen yal lǧemɛa si 11 alamma d 12 n wass ɣef lemwaji n Ṛṛadyu n Tizi Wezzu ɣer yilem 26 12 90 41 neɣ yilem 26 12 90 44. Tzemrem ad d-tessiwlem i wakken ad d-tseqsim srid Ccix Burbiya, wa wen-d-yefk tiktiwin-ines, ama di temsal n ddin, ama di temsal n ddunit. Ad d-smektiɣ uṭṭun n tilifun ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44, i wakken ad aɣen-tannumi ad d-siwlen ɣer wuṭṭun n tilifun ilem 26 12 90 41, neɣ ilem 26 12 90 44. Sɛa siwel-nneɣ Sliman? Ad nkemmel dima yid-wen di tedwilt n tcerɛit n ddin d-ittuɣalen ɣer ɣur-wen. Nniɣ-d si 11 alamma d 12 n wass. Lxir? Axir fell-awen. Lxir, merḥba yes-k. Ad seqsiɣ ccix. Yerbeḥ, anɛam. Ad seqsiɣ ɣef tẓallit n rawatib. Anɛam. Akka mass-agi tura d lǧemɛa, ad yedden ɣef 12:40. Anɛam. Donc, rawatib-nni ɣef acḥal i yezmer ad tent-iẓal? Anɛam. Akka? Anɛam. Ṣaḥa. Ad nkemmel, ad d-nerr ɣef iseqsiyen-agi, ar deqqal ad neṭṭef isawalen nniḍen. Ad d-smektiɣ uṭṭun n tilifun ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Akka twalam, yella-d ubeddel deg uṭṭun n tilifun i wid i ɣ-d-isellen akka lawan-agi. Ilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44. Anɛam, lxir? Alo, lxir fell-awen a Racida. Lxir, merḥba yes-m. Lxir a ccix. Axir lɛafiya, axir. Labas, ur k-yuɣ wara? Ad kem-iɛuzz Rebbi, ṣaḥḥit, ad kem-iɛuzz Rebbi. Ṣaḥḥit. Anɛam, anɛam. Uqbel tarda-inu kan ad s-terfud-iyi-d waman d iqehwiyen. Anɛam? Waqil ur ẓriɣ ma textarem taẓallit deg Remḍan neɣ ala. Ṣaḥḥa a ccix. Isellmek, isellmek, ruḥ di laman. D-iban ara usiwel-nni-ines akken ilaq, maɛlic. Tenna-yak tarda-inu qbel ad d-tili, mi tessared ttilin waman iqehwiyen, tenna-yak est-ce que ad texṣer taẓallit neɣ ala? Ɣer yilem 26 12 90 41, ilem 26 12 90 44, ad d-nernu aseqsi nniḍen ma yella. Lxir? Lxir, bonjour. Lxir, merḥba yes-m. Lxir a ccix. Lxir, lɛafiya, lxir. A ccix, deg Akka bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ. Kkreɣ, mi lliɣ meẓẓiyeɣ, kkreɣ-d dans une maison temlek. Je sais pas ce que vous comprenez, acu bɣiɣ ad d-iniɣ, temlek. Umbeɛd nekkini, j'ai grandi avec le temps, avec ça, mais nekkini, des fois, avec le temps et tout, ttuɣaleɣ des fois angoissée, et des fois ttheddazeɣ même i ccɣel, des fois akkagini ttheddazeɣ, uked même des fois j'ai toujours peur, uked j'ai toujours les larmes aux yeux, des fois akkagini, ça me stresse beaucoup, ou l'envie-nni, ccɣel, la volonté, j'ai pas de volonté. Et ça me stresse vraiment, même dans mes rêves, des fois les rêves-nni, ttaggadeɣ même les rêves-nni, parce que des fois ils se réalisent. Uked a ccix, des fois ttgurruɛeɣ akkagini, comme si, uked des fois je sens que, ma tili lḥaǧa-nni diri-tt neɣ il y a quelque chose qui ne va pas, comme si il y a le sentiment-nni que je sens ça. Uked a ccix daɣen bɣiɣ ad k-id-seqsiɣ ɣef un autre sujet. Nekkini, j'ai une voisine. Mon fils, il a reçu, on a reçu les bulletins. Umbeɛd nekkni nɛeṭṭel 3 mois, on n'a pas cherché, nettraǧu. Almi on a cherché après le bulletin, on l'a pas trouvé. Umbeɛd on a fait des recherches, nufa-d le voisin-nni, iruḥ umbeɛd yenna-yas mon mari, yenna-yas, voilà, on n'a pas trouvé le bulletin, ur nufi ara le bulletin. Ilaq le bulletin-agi, nruḥ ɣer la poste, nnan-iyi-d comme quoi ceggɛen-t-id. Qu'est-ce qu'il a fait le voisin? Yuɣal s axxam-is ccix, yewwi-d le bulletin-agi-nni. Mais mi d-yewwi le bulletin di l'enveloppe-nni, elle était sale, tum ccɣel lqahwa, neɣ ur ẓriɣ ara. Umbeɛd, depuis, la voisine-agi tesɛa mmi-s. Il a le même âge que mon fils nekkini. Kif kif, qqaren kif kif. Umbeɛd, depuis, yerra-tt-id akkenni, depuis, mon fils, bon, yuɣal à l'école et tout, il était en première AS, umbeɛd iruḥ en deuxième AS, depuis, il ne veut rien savoir, a ccix. Ad k-yeqqar ad ruḥeɣ à l'école, ad qqimeɣ ɣef la chaise, je veux travailler, mais l'envie-nni truḥ-as. Tura, il ne veut rien savoir, ni études. Et même quand je lui dis, tu vas faire une formation, il est contre ça. Je ne sais pas, nekkini bac ad d-iniɣ ɣef ssḥur-agi, je n'y crois pas vraiment. Mais des fois, quand on voit des choses, on nous pousse à croire, ouais, je ne sais pas, je voudrais avoir votre avis. Merci. Ok, de rien. Tanemmirt, tanemmirt a weltma, tesleḍ ar deqqal s ttawil n ṛṛadyu i d-ttemtara, qqimet-d yid-neɣ.